Makanya sining tomatoa malebbi kengki hadiri. Ko meloki mita barakka luar biasa, insya Allah pelihara anak yatim. Sampai Nabi mengatakan, "Niga melo sibawa iya naseng Nabitta ko suruga, pada-pada sideppena pajjello'e sibawa lima tengngae, alai sara anak yatim piatu." Insya Allah. Sibawaki Nabitta, ada peluang besar untuk meraih kesempatan bersama Rasulullah di surga. Nah, iyana yakkattai, Pak. Siaga eganna Nabitta? Apa siaga eganna sahabat Nabitta? Turi melo millaui makkeda, "Pekko caraku kasi utama sibawa idi, ya Rasulullah?" Bahkan ada pembantunya Nabi, ajudannya Nabi namanya Abu Firas. Ero ajudanna Nabitta. Iyaro Nabitta naperhatikan iyaro asabbarakenna Abu Firas, batena tettengi Nabitta, sampai takkajenna Nabitta napodangi Abu Firas, "Ya Abu Firas, meloka millau tulung iro idi." "Agaro ya Rasulullah?" Makkeda, "Aga kira-kira melo tillau okko iya, apa ettaku namutettengnge to sibawa, kira-kira iya essewe aga melo tillau okko iya?" Makkeda Abu Firas, "Ciddimi melo wellau ya Rasulullah." Makkeda, "Agaro, pekko caraku naweddikka tama suruga sibawa idi?" Bayangkan. Takkajennai Nabitta mengkalingai iye werekkadanna Abu Firas, makkeda, "De'ga je gaga lengngi wedding millau, aja na iyaro." Makkeda Abu Firas, "Aja na gaga lengngi ya Rasulullah, yang penting sibawaki tama suruga, itu yang saya inginkan." Sampai Nabi mengatakan, "Iya pale ko makko itu, metokka millau tulung." "Aga iyaro ya Rasulullah?" "Perbanyaklah sujud kepada Allah." Tapi iya we, ale malebbina Nabitta paui, sibawaki alena matu ri suruga, narekko engka tuli malai sarang mampi madeceng anak yatim piatu. Ini luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia popuang malebbiki ki hadire. To sukkuru maraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai, natopada engkasi maddeppu-deppungeng ri bola mabbarakkae, papole seddi gau madeceng, yakni peringatan Maulid. Mamagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawarengngi petunjuk, nawarengngi hidayah, natopada mala agguruang, napada engka naipake tuo salama ri lino, lebbi-lebbi ri akhirat, insyaallah. Salawa nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi barakka'na salawatta, nanonno pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Tentu de' namabela pole parissengetta maneng bahwa Nabi Muhammad itu lahir dalam keadaan yatim piatu. Kenapa dikatakan yatim piatu? Nasaba iyaro ale malebbi'na Nabitta nappai itampu 20 tampu'na emma'na, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala ambo'na. Maka otomatis dia lahir dalam keadaan yatim karena lahir ditinggal oleh bapaknya. Seterusnya, 6 taung umuru'na Nabitta, lisu toi ri pammasena Puang Allah Ta'ala emma'na riaseng Siti Aminah. Maka Nabi dalam keadaan yatim piatu. Jadi narekko engka anana jaji ataukah ditinggal mati sama bapaknya sebelum dia masuk masa balig, maka dia dikatakan yatim. Narekko engka anana lahir sebelum masuk masa balig, naluru mate emma'na, riasengngi piatu. Maka Nabi ini dikatakan yatim piatu, nasaba nappai 6 taung umuru'na, de'ni gaga ambo', de'toni gaga indo'na. Semua ini punya hikmah. Mungkin yakko tau de'na makanja pemikiranna, napalesse salami pahanna. Apa riala si ri nenena kasi, 2 taummi monro nenena, mate si nenena. Iyako tau de'na makanja pahanna terimai pappetotona Puangnge, musibah akan bertambah menjadi musibah. Dan kita juga semua yang hadir sini, tomatoa malebbi kengke hadire. Iyako kukkue biasa kejadian, nakenna musibah, justru sitoppoi musibah nasaba de'na makanja pahanna yasengnge pappetotona Puang Allah Ta'ala. Biasa kejadian narekko engka tau nappai siminggu nonroi bolana namate, nasessi bolana sala-salang. Siminggu purana nelli otoe napake terus kecelakaan, namate otoe sisala-salang. Padahal iyaro yasengnge ajal jauh sebelumnya, bahkan de'pa to jaji pura napattentuni Puang Allah Ta'ala. Di umur 120 hari dalam kandungan, iyatu idi rupa tauwe, pura manapattentu manenni Puang Allah Ta'ala termasuk ajalengnge. De'pa to jaji, nappaki 120 wenninna. Ri lalenna wettanna indo'ta, begitu sudah ditiupkan roh, maka Allah pun juga menentukan ajal kita. Bahkan dalam perut ibu kita ini sudah mendengarkan bunyi-bunyi di luar daripada perut ibu kita. Nah, sekarang sini teman-teman lebih ke hadire. Yakko engka tau nakenna musibah, tuli napalesse salai, tabe, musibah bertambah musibah. Tapi yakko macca ti mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, yakinkan bahwa setiap musibah pasti ada hikmah. Orang yang pintar berhikmah akan diberi ilmu yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada-padani kejadianna ri sesena Nabitta. Ternyata nalai sara panritata nakaji, nakaji. Apa hikmah sebenarnya di balik ini? Engkana perampe makkeda, iyaro Nabitta bennengngi ambo'na mampi'i lettu maraja. Indo'na mampi'i lettu maraja, tentu makkeda kapere'e, yampengngi macca Muhammad. Ambo'na paggurui, indo'na mampi'i. Nekia melo ipateddingi Puang Allah Ta'ala iyewe pemahaman orang-orang kafir ini. Makkeda iyaro Muhammad mereka pintar, betul-betul bukan bimbingan siapa, tapi bimbinganna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai makkeda Nabitta, "Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Saya ini dibimbing oleh Allah, pakkampi kaminang makanja ale malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Itu hikmah. Hikmah yang kedua, magi ro Puang Allah Ta'ala nala manengngi iyawe to naweddingngi nonroi sanre Nabitta. Nala manengngi kasi nala ambo'na, nala indo'na, nala nenena, masih dalam keadaan kecil. De'pa gaga nulle misseng di umur 8 tahun. Ternyata melo mappitangngi Puang Allah Ta'ala ri sininna atanna. Makkedae iyatu tauwe tennia tu makkeda ambo'na pa taue natuo. Tennia makkeda indo'na pa taue nanre. Magai jaminanna Puang Allah Ta'ala. Iyanatu yampengngi Nabitta. Maladde iyaro nappalettukeng ri umma'e, yakko nakennaki musibah, amateakki, aja lalo kasi nengka meratapi mayat. We, mateni ambo'ku, de'na gaga panreka kasi e. Masessa tongenna, mate indo'ku, de'na gaga mampika. Ini dilarang oleh Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai Nabi mengatakan, "Laisa minna," tennia ummakku, "man darabal khudud," naleppa-leppa alena, mabbosang-posang, "wa syaqqal juyub," iyaregi nasope-sope pakeanna. Kenapa? Samanna de namelo tarimai pappetotona Puang Allah Ta'ala. Lebih bahaya lagi ketika wada'a bida'wal jahiliyah. Gora-gora pada to bongoe, de'na ga panreka, masessa tongenna, mate tongenna. Magi je kasi nengka mate ambo'ku, passempajang mato, mate mato dan sebagainya. Ini sangat dilarang. Sampai Nabi mengatakan, "Laisa minna." Tennia ummakku, waddi saliwengi to makkenge modele'na. Bahkan ada buku yang pernah saya baca, iya kongka puadai makkue ri wettu matena tomatoanna. Iyaro matu ambo'na yarega indo'na ri monri purana ilemme, madde manenni pallemme'e, pengantara'e, ipoppangngi lapong tomatoa ri malaeka'e. Nappai podang makkeda, "Idiga pale nassabari nanre ana'ta?" Bettuanna iyaro tomatoae perlu napodangngi iyaro wijanna, napapahangi. Makkeda, "Iyatu iya na berusaha ma Puang Allah Ta'ala maneng tu dalle'e. Illau doakki." Jadi ini hikmah. Bennengngi nassabari ambo'na tena tuo, indo'na tena tuo. De'na natuo Nabitta lettu umuru'na kurang lebbi 63 taunna. Iya. Sehingga inatu perlunna tuli tollo marengkalinga. Ipahang yasengnge pappetotona Puangnge. Nakennaki musibah seumpamanya, ipalisu ko Puang Allah Ta'ala, kede de makkosiro elona Puang Allah Ta'ala. Makkuro batewe kasi berusaha, makkosiro. Biasa kan engka kecelakaan apa, sampai maderri de nasiangka iyaro kecelakaangnge sibawa kasi batena peddiri iyaro tau leppungngi. Hati-hati. Kita semua, saya yakin, pura maneng itu nakenna musibah. Dan itu ujian. Pekko carata tarima iyaro ujianna Puang Allah Ta'ala. Iya, amateangngi mate tomatoatta, mate indo'ta, mate wijatta. Iya. Ada yang datang di rumah, "Weh, samanna nasedde uleng terima, Ustaz. Mate kasi anakku." Biccu mopi ji kasi nasengngi nappai kelas 4 SD, weh, nali Puang Allah Ta'ala, makko nasebbateku. Saya bilangi sama bapak ini, "Pak Haji, demi nawedding jillau." Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi mate wijanna, na depa naballega, tamai suruga napaccio duae pajajianna." Nabitta rampai nasiddi riwaya, nigi-nigi tau mate dua wijanna, dua napo Nabitta. Terus, belum masuk masa balig, Terus orang tuanya, kedua orang tuanya ridha akan kembali anaknya menghadap Allah. Makkeda Nabitta, tamai suruga anana'e napaccio dua pajajianna. Engka sahabat minreng limanna, "Ya Rasulullah, pekkoni ko ciddimi anakku kasi mate na depa naballega, terus saya ridha." Maka Nabi mengatakan, "Walaupun satu, napaccioi dua pajajianna tama suruga." Tappa takkajenna iyaro Bapak Haji terus makkeda, "Tennapodo atu, Ustaz." Saya bilang, "Insya Allah." Jadi ketika kita tertimpa musibah, segera kembalikan kepada Allah. Gitu. Makkeda engka pallao doang nappagguruang ale malebbina Nabitta. Wettunna mate Ambo Salamah, makkeda Abu Salamah, benena yaseng Ummu Salamah. Iya ko Ogi makkeda Indo Salamah. Ya. Jadi wettunna mate Abu Salamah, makkedai Nabitta napodangngi Indo Salamah, "Eh, Indo Salamah, mate Ambo Salamah, aga mubaca-baca?" Makkeda Indo Salamah, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda tambaiwi. Bisa memakai bahasa Indonesia, bisa memakai doa. "Allahumma ajurni fi musibati hadza wa akhlif baina khairan minhu." Passasellaiyangnga iye decengnge, musibaewe deceng simata-mata. Iyaro Indo Salamma nacciori iyaro bacaero, iye pagguruangnge ko Nabitta. Ternyata berapa lama kemudian Indo Salamma diperistri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan sesuatu yang diatur, tidak. Tapi iterima paddoanna Indo Salamma. Wih, ternyata naruntupi lebbi kanja'na pole ko Ambo Salamma. Itu. Itu idi makkunraie tabe ah. Iyako buranewe, iyako tellu benena, de'to ga tellu benena koe? Iyako situru allalemma-lemmai ko agamana Puang Allah Ta'ala, weddingngi tama siba benena tellu. Tapi iyako engka bene ekka tellu mallakkai, tapi ciddimi lakkainna. Itu makkunraie wedding moi ekka tellu mallakkai, de' nawedding tellu lakkainna. Itu bedakan sedikit, tapaham mo kaje? Ah, ya. Wedding motu ekka tellu mallakkai makkunraie, tapi de' nawedding tellu lakkainna. Mallakkai pertama, nakennai corona. Mate. De' nametta leppa iddai, macella-cellai gincunna timunna, we, engka to duda poji-poji toi. Ya, ka itu duda memang jatahnya untuk janda itu kan, janda itu jatah untuk duda. Jadi, we, pubene si, mallakkai si. Berarti sudah suami yang kedua. Tena metta nakennai poso, sojo topa. Wih, maka to dalle. Sudah dua kali janda belum lobet. Wah, engka sipojiwi, genne ketellu. Iyana lakkai nomoro tellunna, newa siraga-raga sipappuppu pakkaju sero okko lino. Niga nanewa sibattama suruga, makkeda sibawai lakkai paccappurenna. Iyatu yampengngi benena Nabitta, degaga melo mallakkai rimonri matena Nabitta. Nasaba kapang nallakkai, de nasibawa Nabitta tama ri suruga pammasena. Iya. Nah, sekarang sininna tomatoa malebbi ke hadiri, kembali kepada persoalan. Jadi, mega hikmah natampu sehingga iye Nabitta mati dalam keadaan yatim piatu. Selain itu, engka toro sesanna anre gurutta runtu'i. Makkeda bennengnge Nabitta yampi okko nenena, yampi okko ambo'na, wedding jaji engka sipa'na iro maborrogi, nappa nangku-nangkurenni ambo'na. Kenapa? Nasaba iro ambo'na Nabitta tau disegani. Iya, nenena Nabitta itu tau orang disegani. Iya, kita je nana makkukue, Pak. De'pa nasiaga jabatanna ambo'na, de' napaja nappa nangkureng, mammotoro, mabbala-bala, nangka badde, nahelle. Magi nasengngi, anaknya saya, si anu. Mattarawe tauwe mappabbettui. Aga jabatanna ambo'na? Ansi. Ansi mu pale. Maka Allah mau hilangkan semua ini. Meloi Puang Allah Ta'ala passiddiwi, iyaro Nabitta napassiddiwi passewanna ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' natuli nakkeda engka ambo'ku, engka neneku, engka agakku, tapi napassiddiwi iyaro passewanna ri Puang Allah Ta'ala. Semua segala harapannya dia peruntukkan semua kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hikmah. Na iyatona tu narekko engka masalata, ipassiddi ko Puang Allah Ta'ala, maka Allah akan menyelesaikan apapun masalah kita. Iya pale iyakko engka sining tomatoa malebbi kengke hadere, engka maladde napurennu, tabe. Seumpamanya melo mancaji anggota dewan, contoh, iye, contoh. Melo mancaji bupati. Pokokna esso wenni mello doang, moto mattahajju, sedekahnya keliling. Tapi ternyata de' nenre. De' nenre. Naiyakiya de' namancaji persoalan ri sesena alena. Magai? Mabbarakkai paddoangenna. Engka tu tau yakko tuli motoi mello doang massempajang, mello doang mattahajju ri Puang Allah Ta'ala, meloi goccang arisanna, sakalinna goccang arisanna de' nenre, makkedai massempajang mato de' to nenre. Ikan, de' to nanenre risangnge, cappu manettoi sininna appala sempajanna. Inilah sining tomatoa malebbi kengke hadere. Jadi, yakko engka masalata, coba mintalah kepada Allah. Allah lah yang akan menyelesaikan, saya yakin. Inatu pentingna tolo mabbere jama. Sininna addararitta de' gaga cokko Puang Allah Ta'ala to maddararing. Engka kappong mangoloe. Idi neppasewwa. La haula wala quwata illa billah. Kami ini tidak punya kemampuan kecuali kemampuanmu, ya Allah. Ipassiddi ri Puang Allah Ta'ala. Saya yakin Allah menyelesaikan masalah. Iyanae hale malebbi'na Nabitta, napassiddiwi passewanna ri Puang Allah Ta'ala. Subhanallah. Nah, terus, iyaro Nabitta sining tomatoa malebbi kengke hadere. Pada akhirnya iyaro ambo nenena, tabe, nenena Nabitta, nabbareangngi appona. Niga namalai? Halimatus Sa'diyah. Ye, kita lagi cerita hikmah. Malewani yengkalinga. Makkeda iyaro Nabitta, wettunna makkedai nenena Nabitta, "Niga tu melo piarai appoku iye? Niga melo male appoku?" Menre maneng limanna makkunraie. Tapi makkedai nenena Nabitta, "Upodang memenni, de' tu ga ambo'na kasi, de' to gaga duina." Mero makkunraie no maneng limanna naseng lebbi madde'e. Apa to melo mi mappasusu nepagajiki, de' tu ga duina. To madde, madde maneng iro makkunraie, kecuali Halimatus Sa'diyah tetap berdiri dan mengangkat tangan. Iya pemmalai appota. Pada akhirnya ale malebbi'na Nabitta, nenena Nabitta, nassuro molli, "Ta'ali, ta'ali, ko mulo joloe." Masmuki, niga setta? Ismi Halimatus Sa'diyah. Tennangi jolo nenena Nabitta pikkiriki makkeda nigi ro Halimatus Sa'diyah, aga iyaro. Oh, makkunrai manyameng kininnawa. Perempuan yang selalu bahagia. Weh, cocok ni. Idi nemmale appoku, taparakai madecengi kasi appoku iye. Nalai iyaro onnangnge Halimatus Sa'diyah, nakokkongngi, napenrei menre ri ase untae. Wettunna menre ri ase untae, ada cahaya keluar. Sining tomatoa malebbi engka hadere, tembus ke atas naik ke langit. Tappa makkeda Halimatus Sa'diyah, "Barakka maega ulolongeng ri lalenna iya essoe." Dia melihat cahaya itu. Tidak lama kemudian, ale malebbina Nabitta masih dalam keadaan bayi, ri yase'na untae, mereka duduk dan bersujud menghadap ke kiblat. Padahal dia masih bayi. Tidak lama kemudian Halimatus Sa'diyah membawa. Nabawani. Iyaro onnangnge makkunraie madde'e lebbi riolo, sambung manengngi untana, okko untana Halimatus Sa'diyah. Nero onnangnge wettunna jokka tauwe, kanjoli'i Halimatus Sa'diyah, apa unta loko nalai serrang. Magi nengka Nabitta yase nasambung maneng, pada ko pura sabui balsem. Iyaro untae, wai, nasambung maneng iro, tasseleng maneng iro, weh. Maneng kena saguntang Halimatus Sa'diyah, maka lessiro. Mereka tidak paham bahwa di atas ada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada cerita saya baca, ada penghadang, engka to madang, tapi penghadang itu tewas seketika, sining tomatoa malebbi engka hadere. Tibalah Halimatus Sa'diyah di rumahnya, apa yang terjadi? Keberkahan melimpah ruah. Ini juga sering didengar. Meloka marekki hikmana, makkeda wettunna takkappo Nabitta bolana Halimatus Sa'diyah, menre maneng iyaro takkappo maneng barakkae, anunnangnge marakkoe mawella maneng pemeng, bembe'na lami-lami berkembang sampai banyak. Magai, engka to mabbarakka tama bolae. Pertanyaannya kemudian, siapa dia? Dia adalah Nabiullah sallallahu alaihi wasallam. Magi nabbarakka Nabitta? Intinya pertama, dia adalah anak yatim piatu. Tabe. Iya ko engka tau piara madeceng anak yatim piatu ko bolana, pasti ada berkah di situ. Iya ko pale dena yulle piara ko bolata, yala toni hasara kasi iruntu nanae ko tue. Kemana kasi kutu sipulu-pulungi? Tollalo-lalo mi bawang na capu-capu ulunna, itu luar biasa nilainya. Saya di pesantren. Wala sara sappa iyaro kasi. Yako engkani guru mallaporo. Ustaz. Tellumpuleng naseng inakka maja inennae. Sumuli. Magi de tawaja inrettana. Kede de gaga ambokku ya Ustaz. Indo'ta, de'to nigaga, Ustaz. Kendoki pale minro. Kede ku ka bolana neneku, Ustaz. Magi ambo'ta namate, naseng kecelakaan, Ustaz. Amma'ta kecelakaan toi, Ustaz. Bersamaan? Tidak, Ustaz. Sekarang tinggal di mana? Saya tinggal di nenekku, Ustaz. Aga najama neneta, Nak? Naseng mabbalu-balu karokko, Ustaz. De nawissengngi mette. Kaide. Saya panggil guru, catat namanya ini. Saya nanti carikan dana. Ada berapa santri, Pak, yang seperti itu? Iyaro manungga ero kasi siampuleng de nakkamaja. Saya telusuri, ternyata mereka tidak punya kemampuan apa-apa. Engkani masserangngi tomatoanna, masseranni indo'na sibawa ambo'na, ambo'na kasi pura mabbene, indo'na de toni gaga, ko mani nenena monro. Itu yang banyak terjadi. Yalai sara, Pak. Kalaupun saya tidak punya anak di dunia, insya Allah ada anak nanti di akhirat. Itu saya punya prinsip. Sampai ada berapa santri yang tidak mampu, mereka bisa terselesaikan pembayarannya. Walaupun bukan secara langsung, bantu secara keseluruhan. Tapi saya berusaha mencari donatur. Itu sudah bagian sebenarnya, apalagi ko de' memang langsung kasi. Iya pale ko de' tulle majareng iyaro uleng-ulenna, to lalo-lalo mi bawang ko te. Nengka kasi tudu cado-cado mi tete manre na degaga nallia nasaba degaga duit kasi. Leppakki capu-capu tarewengngi dui, de to tu nasiaga liwe rio nasini tomatoa malebbi kengke hati. Sukkuruki maraja ri Puang Allah Ta'ala, idi mopa alhamdulillah, welle panreaneta dan sebagainya. Maka Nabi kenne taggilingi posisie, kita posisi pada mereka, mereka posisi pada kita. Iya. Sukkuruki na idi mopa wedding marengngi aga-aga. Makanya sini tomatoa malebbi kengke hati. Ko meloki mita barakka luar biasa, insya Allah pelihara anak yatim. Sampai Nabi mengatakan, niga melo sibawa iya naseng Nabitta ko suruga, pada-pada sideppena pajjello'e sibawa lima tengngae, alai sara anak yatim piatu. Insya Allah. Sibawaki Nabitta, ada peluang besar untuk meraih kesempatan bersama Rasulullah di surga. Na iyana yakkattai, Pak. Siaga eganna Nabitta? Apa siaga eganna sahabat Nabitta? Turi melo millaui makkeda, "Pekko caraku kasi utama sibawa idi, ya Rasulullah?" Bahkan ada pembantunya Nabi, ajudannya Nabi namanya Abu Firas. Ero ajudanna Nabitta. Iyaro Nabitta naperhatikan iyaro asabbarakenna Abu Firas, batena tettengngi Nabitta, sampai takkajenna Nabitta napodangngi Abu Firas, "Ya Abu Firas, meloka millau tulung iro idi." "Agaro ya Rasulullah?" Makkeda, "Aga kira-kira melo tillau ko iya, apa ettaku namutettengnge to sibawa, kira-kira iya essewe aga melo tillau ko iya?" Makkeda Abu Firas, "Ciddimi melo wellau ya Rasulullah." Makkeda, "Agaro, pekko caraku naweddikka tama suruga sibawa idi?" Bayangkan. Takkajennai Nabitta mengkalingai iye werekkadanna Abu Firas, makkeda, "De'ga je gaga laingnge wedding millau, aja na iyaro." Makkeda Abu Firas, "Aja na gaga laingnge ya Rasulullah, yang penting sibawaki tama suruga, itu yang saya inginkan." Sampai Nabi mengatakan, "Iya pale ko makko itu, metokka millau tulung." "Aga iyaro ya Rasulullah?" "Perbanyaklah sujud kepada Allah." Tapi iya we, ale malebbina Nabitta paui, sibawaki alena matu ri suruga, narekko engka tuli malai sarang mampi madeceng anak yatim piatu. Ini luar biasa. Nabitta nammillaui. Taniana idi millaui, Nabitta paui. Aga pikira-kira, peluang besar. Mala weddikki sukkuru maraja, Pak, makkeda maga na kasi bikinni na iya pada-pada iyaro. Weh. Na de metto na gaga iparennuang itu, dan ini ujian. De metto na gaga naparennuangi Puang Allah Ta'ala malai sara anak yatingnge, kecuali to idi engkae maka-maka nariaddalle Puang Allah Ta'ala. "Al-aghniya'u wakalai wal fuqara'u ayali." Makkeda Puang Allah Ta'ala dalam hadis kudsinya, "Idi tu to sogie, to megai dalletta, wakkeleki tu pole ko iya naseng Puang Allah Ta'ala. Wal fuqara'u ayali, iyatu to peddie, naseng Nabitta, repoku tu," bettuanna, idi to megai dalletta, talai sara repoku iye. Sukkuruki nedi najello Puang Allah Ta'ala dalletta luar biasa. Maka tissengngi aleta makkeda wakkeleka iya, talai sara kasi ero repona Puangnge. Na nigi-nigi malai sara repona Puang Allah Ta'ala, termasuk anak yatim piatu, jangankan mereka seumpamanya kalau tidak bersama Rasulullah masuk di surga, tapi akan dijamin masuk surga oleh Rasulullah. Kalaupun tidak bersama Rasulullah, dijamin oleh Rasulullah masuk surga. Bukan hanya sampai di situ. Nigi-nigi to malai sara anak yatim piatue, naparakei madeceng dan sebagainya, mereka akan diringankan kesulitannya di dunia. Persoalan-persoalan yang mereka dihadapi itu akan diringankan oleh Allah. Magi ni iparingangi ku Puang Allah Ta'ala? Nasaba engka toi kasi malai sara, ringangiwi sarana iye to peddi sining tomatoa malebbi kengke hati. Jadi tabe, iya ko biasa yengkalinga makkeda harta tidak bisa dibawa mati. Sekarang insya Allah harta bisa dibawa mati. Pekko carana? Appalolongngi ko to peddi e. Tabbarenni ko to peddi e. Werre, kaju, bale. Iya maneng tu matu duppaiki seri monrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi waramparang itu ko yabbereangngi ri agamana Puangnge, bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala waramparangnge ketika diserahkan pada agama Allah, Allah memperdengarkan ucapan-ucapan mereka. Na degaga tuli nami mabbere, Pak. Cuma tidak diperdengarkan, tapi Nabi menyampaikan lewat riwayatnya bahwa ternyata harta yang diserahkan pada agama Allah, mereka berucap, mereka berkata-kata. Apa ucapannya? Wettukku ko bolata siddi mabmonro, mabbereangnga ri agamana Puang Allah Ta'ala, akan saya datang 10 kali lipat datang ke rumahmu. Wettunna ko ka bolata maladdeka tajagai, maladdeka tabombo, maladdeka tajagai, aja nabosi, aja dan sebagainya. Tapi ko serahkan saya pada agama Allah, iya tosi matu nasa jagai ko seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Ini luar biasa. Upodakki tu wenni riolo ko Calatu, masiji Calatu makkada, ajakkamma naha idi mancaji tau masesse kale, nasaba magai engka wedding yabbereang wettutta tuo na degaga yabbereang, mate mani nappaki mellisu. Rabbana absarna wa sami'na, e Puang, wita tongenni kani palehe. Wengkalinga tongenni Puang, wita tongenni Puang, farji'na, palisuka kasi Puang lo lino. Magi memeng lisu? Na'mal shaliha, mena makkamala saleh, mena turlo marengngi werre ero to peddi kasi anak yatingnge kuruhe. Mena malengngi dui, mena tului, mena massempajang, mena berjamaah, nappa manengngi melo napagau decengnge, mate mani. Dena gaga lalengenna lisuki, Anda ini sudah mati, Anda ini sudah berada di alam ini, bukan lagi alam syahadah. Iya, pada ammaki iyaro wasengnge wenni riolo, engka otona nammotoro lo pasae. Makkedessai benena, to mangoto nasawe maka je wata parkirna. Bosi toni matu pura bissai. Ono mai pale. Kan. Massu pole pasae, mega apa balancana. Makkeda bene, makkeda memeng anak kenreni taro. Makkeda nariwa ni. Nariwa, sebbo. Tiriwe balewe, marica icoe. Aga nako makkai, de nampaja maneng na okkere munri. Aga nako makkai, kere mage, ke marica maneng munri. To makkarema to mangoto, to mangoto, to makkare to mammotoro. Depa ro, depa. Depa nalettu bolana, bosi loppo naso. Makkeda memeng, iko na marica to, to lettu icomu. Cobanna to mangoto, manyameng. Artinya ini cerita. Makkeda de nagapa nasesekali tu, narekko engka wedding yabbareang, na de na yabbareang, na to mate. Iya. Yapo tu kuli metto gaga. Curitami. Ina tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng. Iya ko tau sogi malabo, sicoco'i. Tapi ko tau peddi malabo, makanja'mi yengkalinga. Ya pun asa ko iya matu engka uppanna. Sangkep. Makkeda gurutta, makanja mi engkalinga. Iya, kade ko iya matu uppanna. Tapi ko idi tu iya nadalle masagena, wi, kenro pi kira-kira sini tu malebbi kengke hadirin. Iya. Aja kamma matu madappi, nagaga yulle pokok makkeda aga na tu. Engka si anakta matu imunri to sukkuru mo ko melo, apa iya ko to makeddi tu. Ailo e to sukkuru ko engka anakta wijatta mabessa. Iya, namammana mabbate je makko itu. Biasa mo tu kapang talolo, ula bassa panana nasengi ambo'na mopa ndi, ambo'na mopa. Mette ini nasaja makkeda ambo'na na, nenena mopa ya nana, siaccudangnga. Iya mana ko makkeda de napada iye, liwa keddi na sai wisseng to ina, nenena mopa makeddi. Idi mani kega mai tapuji. Iya garo makeddi. Na de gaga buane parake itu keddi, tapi saya minta maaf dengan sangat ini. De toro kada saya ini ahli sedekah. De gaga, justru yakko meloki insya Allah natulu Puang Allah Ta'ala, passalama Puang Allah Ta'ala. Pole ri waramparang yang merupakan ujian, maka serahkanlah pada agama Allah. Meloki tapuji waramparatta, engkai matu napitangngi Puang Allah Ta'ala ri wettu madatta, bahkan ko sarimunri tajenni, sampai kita selalu mengatakan, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Palettu naji siga kiburu'e, bawa nasiga. Kenapa? Sudah rindu dengan pahalanya. Nalai sara anak yatim piatue wettunna tuo. Jadi, de tu gaga kasi. Yennangnge we anak yatim ini, yako iya tu mello doangekki ri Puang Allah Ta'ala, de gaga pallawangenna ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jangan justru ketika ada anak yatim doakanki, engka lo millo-milloki ri tadi ta Puang. Teriangngi terus millau doangngi. Aja mo ina millau doang. Alemu mo millau doang, paja millau baja. Deno dipunang makkurna na. Magani ko alena terima paddoanna. Malah justru sebenarnya demi naweddingi suro. Bettuanna ko purai, saisanna anre gurutta kede, iya ko purai mareang aga-aga tauwe, aja na musuri millau doangko, tapi ko alena melo millau doangki, lebbi pakanja'na. Magai, nasengngammani hameloki millau pamale. Iya, tariani bawang, tapi insya Allah. Iya. Nello doangki tu esso wenni, mungkin ada gurunya yang akan membimbing, doakan. Makanya saya sampaikan anak-anak yang menerima bantuan dari jamaah itu, iyaro iwajareng ko jamaah engka mala tassiddi anak-anak, dia bayarkan sampai tamat, Pak. Iya, engka mala taddua sampai dia transfer uang, ada yang transfer 1 juta per bulan. Iya, Ustaz, ada lagi itu saya kirim untuk anak kita yang tidak mampu di pesantren. Anak-anak ini dia doakan. De'na mariga ko iya suro iyaro tau maleki telolangi na iye tau maleki nai. Iye. Luar biasa nilai. Olehnya itu, insya Allah sininna tomatoa malebbi kengke hadire. Mudah-mudahan iya engkae nareng Puang Allah Ta'ala dalle masagena, tengerangi bahwa itu sininna dalle engkae narengi Puang Allah Ta'ala. Ingat, itu adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nelorengngi Puangnge mancaji wakkeleki lao ri alena, gangkanna talai sara to weddingnge tabantu. Immagi anak yatim piatu, fakir miskin, tetangga kita yang tidak punya kemampuan. Inilah kita sekalian, talai sara tatulungi, naweddingngi mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insya Allah. Sikoni rupa ulle palettukekki, mammagi-magi napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Nasaba maperro sadakku. Ya, mudah-mudahan insya Allah namaseki Puang Allah Ta'ala, napasiruntukki ri tempat dan insya Allah siapparingerrangeng ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taddampengika narekko engka tappasala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.